Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҟны илагалаз азы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Заур Гындиа. Ацрыҵқәа амшын ралалара аанкылоуп. Мызқәак раԥхьа Аҟәа ақалақь ацрыҵ мҩангагатә станциаҿы афымцатә насосқәа ҩба ԥхасҭахеит. Урҭ аҳҭнықалақь аҟынтәи Ешыра ақыҭан игылоу астанциахь ацрыҵқәа дәықәызҵоз мыруган. Аҟәа ақалақь ахадара ахарџьала урҭ руак аиҭашьақәыргыларазы Краснодарҟа идәықәҵан. Арҭ амшқәа рзы уи аремонт азуны ишьақәыргылоуп. Ақалақь иалҵуаз зегьы аканализациа абра еизоит. Абра ианеизалак, нас анасосқәа рыла Ешыраҟа иаҳшьҭуеит, уа очистное сооружение ыҟоуп. Иааиқәырццакны анасосқәа ҩба иблит. Нас акы ҳахаанхеит, уи акала Ешыраҟа аӡы иагаӡомызт, иалшаӡомызт азын ҳәа, амшын, глубоководный выпуск ҳауп, убрахь амшын ашҟа идәықәҳҵеит. Ақалақь администрациа ҳацхрааны, аԥара ԥшааны, анасос акы аремонт азын ҳәа Краснодарҟа иаҳшьҭит. Мотор аперемотка ҟаҵаны иага азапчастьқәа зегьы иԥсахны, иацы шьымҭан абра иаарышьҭ. Ҳалаган ҳаргьы еилҭаргыланы аус аҳаруеит. Уажәы аус бзианы, ҩ-насоск аус руеит, ибзианы, амшын ашҟа ицоз азадвижка ааркны, Ешыраҟа идәықәҵеит абри ақалақь иалҵуа аӡы зегьы. Аҳауазҩы дахьыҟоу атәыла аҭаара, амшын аҿы аҽықәԥара, ас еиԥш аԥсшьара иамеилаҳауада дарбану? Есышықәс еиԥш сынтәагьы ҳтәыла акурорт ҭыԥқәа асасцәа рыдкылара иазхиан. Ирацәаҩуп зыԥсшьара аамҭа Аԥсны изхызгарц иаауа, еиҳаракгьы Урыстәылантәи. Иааидкыланы ҳтәылаҿы атурист сезон маншәаланы имҩаԥысуеит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп, ари ԥхынгәымзазы иџьашьатәӡам. Адәахьы аншоуроу, ахьшәашәара иашьҭоу шырацәоугьы, амра ахьынӡаԥхо амшын иҭало еиҳауп, аха иҳәатәуп реиҳараӡак аԥсшьаҩцәа шракәу. Рашәарамза алагамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны иаҭаахьоу атуристцәа 100000-ҩык инарзынаԥшуазар, раӷьырак атәыла мраҭашәаратәи ахәҭаҿоуп рыԥсшьара ахьырхыргаз, еиҳаракгьы Гагра. Гагра атуристцәа бзиа еицырбахьоу қалақьуп. Есышықәса иара иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Амшын аԥшаҳәа уқәыԥшыр иубоит сынтәагьы араҟа зыԥсы зшьо шмаҷҩым. Асовет аамҭақәа раахыс азҿлымҳара змоу акурорт Гагра аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы есааира алшарақәа аԥнаҵоит. Иахьазы араҟа ирацәоуп атуристцәа ахьаанкылоу асасааирҭақәеи аҭыԥантәи анхацәа қьырала ирырҭо ауадақәеи. Убри аан досу игәы иақәшәо аԥсшьара алихуеит. Амшын аԥшаҳәаҿы ҳзыҿцәажәаз атуристцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа раԥхьаӡа акәны избаз реиԥш, изныкымкәа Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаахьоугьы. В Абхазии прекрасно отдыхается. Воздух, климат, море, всё шикарно. Я сюда уже 33 года езжу. Очень люблю эти места. Я тоже приезжаю уже 17 лет сюда. С каждым днём становится Абхазия всё лучше и лучше, особенно вот город, куда я приезжаю, Гагра. И достопримечательности тоже у вас всё шикарно. Правда, немножко вот мусорных не хватает и чистоту. Мы с Беларуси приехали, город наш Гомель, да, сдалека к вам приехали. Первый раз вообще в Абхазии. В принципе, наверное, всегда манил вот Кавказ, вот это вот такое застолье, гостеприимство, про которое всегда вот везде рассказывали. Горы, и с одной стороны, когда горы, с другой стороны море. Вот это вот очень здорово. Кухня очень понравилась ваша, это просто, да, это божественно. У нас даже мы приехали, у нас первых три дня был, это просто рейд, мы ходили, вот и всё пробовали. Конечно, домой там тоже что-то взяли такое, что сможем довезти. Нет, мы третий день только приехали. Воздух вообще отличный, погода отличная, устроились хорошо. Сегодня погода такая была, отличная. Плавали, волны, вообще экзотика. Уажәаԥхьа Гагра иаҭаахьаз сынтәа рылаԥш иҵамшәар залшом ақалақь аҿы аиҭакрақәа шыҟоу, аԥшаҳәа ари ахәҭаҿы аҭеит ԥшубла ргәырӷьоит, аха еснагь еиԥш уажәазгьы еиҳа зҿлымҳара змоу амшын аҟәароуп, араҟа аԥсшьаҩцәа ирзаԥҵоуп ргәы змырҿыхьша аҭагылазаашьа. Гагра араион аҿы ҳара иҳамоуп 800 инареиҳаны аӷбақәа, акатерқәа, аскутерқәа, иааныҟәо зегьы. Иарбанзаалак, аӷба акәзаргьы, ашхәа акәзаргьы, ақьаадқәа амазароуп. Ҳара убри ҳахылаԥшуеит. Абжәы катамаран ҳҳәозар, уи иҟалоит 500 метра инареиҳаны ицар. Иҟоуп аскутерқәа, ашхәақәа, урҭ 2 мили заҵәык абри аҟәара инаркны ицар алшоит. Наҟ уаҳа иаҳагьы ицар, уи шьҭа ихароу аганахь иԥхьаӡоуп. Уи азыҳәан зегь рзакәны 2 мили ҳаиԥхьаӡоуп аҟәара инаркны. Зегь раасҭа ихадоу хара имцарц, нас амашәыр ҟамларц убриоуп. Аԥсшьаҩцәа зызҿлымҳау аԥсабареи амшыни аҳауа цқьеи рыда ҳаамҭазы аконкуренциа ду змоу атуризм ахырхарҭаҿы ахылаԥшра ҷыда азулатәуп ирыдаҳгало амаҵзурақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы урҭ рыҩаӡара ашьҭыхраҿы аиҭакрақәа ыҟоуп, арҭ аԥсахрақәа лҵшәа адамхеит. Согласно информации, которую мы сегодня имеем от российских коллег, Абхазия является лидером у российских граждан по посещаемости. Несмотря на то, что сегодня внешняя информация искажается, поток в нашу республику не уменьшается. Сегодня мы готовы принять граждан Российской Федерации у себя на отдыхе, предоставить им чистые, убранные пляжи и, самое главное, чистое море. Исходя из наших данных, сегодня отказов по брони в Абхазии нету, бронь подтверждается. Мы думаем, что мы придём к нашей цифре, к миллиону посещению Абхазии за курортный сезон. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла акәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны ирацәоуп ацәажәарақәа Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаауа рхыԥхьаӡара иагхеит ҳәа. Аха Гагра ақалақь аҿы ҳзыҿцәажәаз асасааирҭақәа реиҳабацәа иазгәарҭеит дара рҿы аҭыԥқәа аанызкылахьаз ауааԥсыра мап мкӡакәа аԥсшьара ишаауа. Недавно в наших новостных лентах шли, в нашем сегменте Фейсбука, люди говорили, что отъезд массовый, отказ от брони. Ни одного отказа у нас не было. Наоборот, как-то совпало так, именно когда бурлило наш Фейсбук, что люди, значит, собираются массово у нас покидать. У нас какой-то ажиотаж был, наоборот. Да, они нам звонили, спрашивали, может, кто-то отказался, мы с удовольствием поедем. У нас есть туристы, которые первый раз, как к нам приехали, продолжают в год по два-три раза приезжать ещё. Вообще мы уже 50% мы работаем на тех людях, которые уже у нас были. Мрагыларахьтәи ҳгәылацәа рҿы имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа иахьазы Аԥсны аԥсшьаратә сезон ишанымыԥшуа убаратәы иҟоуп, уи дырҵабыргуеит ҭынч зыԥсшьара мшқәа ҳтәылаҿ изхызго атуристцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәафымца Гагратәи афилиал аусзуҩцәа рықалақь ауааԥсыра зхаҭабзиара ҳараку фымца лашарала реиқәыршәаразы рнапы злаку маҷым. Ирыԥсахуеит афымца цәаҳәақәа, иқәдыргылоит атрансформатор ҿыцқәа, афымца ԥшьаҟақәа ҿыцны иадырсуеит. Убас Гагра ақалақь уахьналало амҩадуқәа руаки ақалақь агәҭаны иҟоу амҩадуи рҿы афилиал аусзуҩцәа имҩаԥыргахьоу аусқәа ирзааҭгылоит ҳҭыхратә гәыԥ. Гагра ақалақь аинрал Дбар имҩаҟны ҿыцны ишьақәдыргылоит афымца цәаҳәақәа мҩанызго ашьаҟақәа. Аплан инақәыршәаны аусурақәа еихшан ҩ-етапкны. Актәи аан ашьаҟақәа ааба адырсит. Урҭ рҟны иахрышьхьан 200 метра рҟынӡа зымчхара ҳараку афымца цәаҳәа. Аҩбатәи аетап ахь аиасразы ихымԥадатәихоит уи амҩаду аҿы инхо ауааԥсыра аамҭала афымца лашарада рааныжьра. Второго этапа работы, они требуют отключения. В связи с этим было решено произвести их в ранние часы, это с 4 до 8 утра. На днях мы приступим уже к реализации всех этих рабочих моментов. Ҿыцны ишьақәыргылахо афымца цәаҳәақәа иалдыршоит ақалақь агәаны зымчхара ҳараку ацәаҳәақәа рфымцамч аихшара. Уи иабзоураны ақалақь ауааԥсыра зхаҭабзиара ҳараку лашарала еиқәыршәахоит. Иахьазы ихыршьраны иҟоу афымца цәаҳәа 300 метра аанхеит. Ааигәа аԥсахара ақыҭа ауааԥсырагьы афымца лашара аганахьала рҭагылазаашьа еиӷьыртәит. До этого состояния со светом неделю имели, по неделю не имели, вот так провода падали. А сейчас всё прекрасно. 160, 150, 140, чем ниже, даже 120 был, у них ничего не работал, не холоднее. Сейчас 230, 240 поднимается. Благодарность всем, кто с этим занимался. Ԥсахара ақыҭан зынӡа имҩаныргеит 1300 метра афымца цәаҳәақәа. 20 ҩнаҭа рахь инеиуаз алашара амчхара даара илаҟәын, аха имҩаԥгаз аусурақәа рышьҭахь ари апроблема ӡбоуп. Были проведены следующие работы. Установлено порядка 32 опор высоковольтных, около 10 опор низковольтных. Была построена высоковольтная линия 700 метров. Также были заменены проводники низковольтные, подвесили 1300 метров низковольтного проводника. В результате установлен был дополнительный трансформатор, что позволило улучшить электроснабжение на данном участке. Иҳәатәуп, афымца усзуҩцәа аҭыԥантәи анхацәа лашарада иаанымхарц азы, ажәытә цәаҳәақәа мҩанызгоз ашьаҟақәа ирыламкьыскәа амҩа егьи аганахьала ашьаҟа ҿыцқәа шадырсыз. Гагра ақалақь аԥхынра аамҭазы алашара зхы иазырхәо рацәаҩхоит. Убри аан, атрансформаторқәа ирцәыхьанҭамхарц азы, афымца цәаҳәақәа еихыршоит. Ари аус хылаԥшра арҭоит Амшын Еиқәафымцамч Гагратәи афилиал ахаҭарнакцәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Тулатәи аобласт аҿы имҩаԥысуаз Толстои захьӡыз афестиваль аҿы аспектакль Ҳаџьы Мураҭ шрыдыркылаз иалацәажәон Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматеатр аҿы еиҿкааз апресс-конференциаҿы. Насгьы ирзааҭгылан ҳаԥхьаҟа атеатр ахь имҩахыҵуа ахәаԥшцәа ирзыԥшу аҿыцрақәа. Атема иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Ԥхынгәы 4 инаркны 7-нӡа Тулатәи аобласт аҿы имҩаԥысуаз афестиваль Толстои иалахәын Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр. Аԥсуа хәаԥшҩы иидыруа аспектакль Ҳаџьы Мураҭ ҩынтәуп аҳәаанырцәтәи афестивальқәа рахь иргоижьҭеи. Раԥхьа иара дырбан «Соотечественники» захьӡыз Саранск имҩаԥысуаз афестиваль аҿы. Уажәгьы Тула ари аспектакль иахәаԥшуаз гәахәарыла ирыдыркылеит. В Ясной Поляне мы играли на площадке под открытым небом, в 50 метрах от дома Льва Николаевича Толстого. Это когда Кирилл Шишкин, который играет сочинителя, то есть Толстого, некий образ, да, Толстого, писателя, мыслителя, который в этом спектакле существует. И когда вот Кирилл Шишкин произносил свой текст, его голос отражался от дома Толстого и возвращался на площадку. Это было очень интересно. Несмотря на погодные условия, на все сложности, которые сопутствовали показу такого технически непростого спектакля, прошёл очень хорошо, зрители принимали прекрасно, стоячая овация. Я думаю, что Хаджи Мурат будет путешествовать и дальше по различным фестивалям. Апресс-конференциаҿы аурыс театр адиректор хада дрылацәажәеит ҳаԥхьа ахәаԥшцәа ирзыԥшу ақәыргыламҭақәа. Убас ԥхынгәы 13 рзы раԥхьаӡа акәны Санкт-Петербургтәи атеатр Вертумны алитература-џьазтә спектакль Бродски Пилигрим ықәдыргылоит. Ԥхынгәы 20 рзы имҩаԥысуеит Мадина Кәарцхиаԥҳа лконцерт. Убасгьы цәыббра 11:12 рзы Аԥсныҟа иаауеит Чехов ихьӡ зху Москватәи асахьаркыратә театр «Пролётный гусь» захьӡу аспектакль аманы. МХТ, Московский художественный театр имени Чехова, приезжает к нам в рамках программы «Большие гастроли» Министерства культуры России. Привозят спектакль, который вышел в 2001 году, а в 2004 году получил Государственную премию России. И он называется «Пролётный гусь» по прозе Виктора Астафьева. Жәымзы ирылагӡаны аурыс драматә театр иаҭаауеит 35 000-ҩык ахәаԥшцәа. Арепертуар аҿы иҟоуп 14 спектакль. Урҭ рыбжьара ԥыжәара змоу иреиуоуп аспектакльқәа «Примадонны», «Братец кролик и братец лис». Есааира атеатр арепертуар ахьхаҭәаау аҟынтә спектакльқәак рықәыргылара иаҟәыҵуеит. Урҭ иреиуоуп «Рождество в доме Купелло». Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, иналак-аалакны акыр ҵхаур алшоит. Уахынла 17, 22, ҽынла 21, 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.